Jika kita ingin melihat bentuk miniatur kereta Raja Gelgel, Anda bisa melihatnya di Pura Dalem Pemergan, Pretisentana Arya Pemecut di Klungkung. Menurut Jero Mangku Nyoman Mudra menceritakan, peninggalan kereta Raja Dalem Kepakisan hingga raja terakhir Klungkung adalah anugerah raja kepada salah seorang Arya Pemecut yang menjadi kusir para raja. Saat zaman kerajaan, posisi kusir kereta raja sangat penting. Selain yang menentukan nyawa raja juga sebagai ahli perang dan menjadi penasihat raja di kerajaan. Arya Pemecut ini melahirkan Soroh Pemergan. Atribut kereta berupa pedati dan badan kereta distanakan di Pura Dalem Kawitan. Kober raja warna putih, merah dan hijau distanakan di Pura Pemergan Kesiman, dan kerisnya di Pura Pemergan Ketewel. Suksma titiang ngaturang parama suksma. Sané mangkin titiang jagi ngatur uningayang ring kawéntenan ring Pura Dalem Pemergan Sanak Arya Pemecut niki. Duaning puniki pura kawitan semeton para Arya Pamecut. Puniki wénten paican Ida Dalem sané marupa kereta, duké riin wénten sinalih tunggil damuh Paduka Betara iriki wénten kapaica dados serati, raris sampuné wénten keberhasilan ring damuh Ida sané ngamel kereta puniki, raris kereta punika kapicayang ring dané, raris mangkin jumeneng iriki ring Pura Dalem Pamergan. Nika kasungsung olih umat duéné sané wénten ring sajebag Bali, ritatkala Puja Wali iriki ngeninin rahina Buda Wagé Klau, semeton sami damuh Ida pedek tangkil. Nunas pasuécan Ida mangdané labda sida karya rahayu sareng sami sapunika. Pura Dalem Pemergan Pretisentana Arya Pemecut di Klungkung, kini sudah berkembang menjadi 12 panti di Bali, dengan prasanak sekitar 12.000 umat. Piodalan Pura Dalem Pemergan jatuh pada Buda Wagé Klau. Sueca Bali TV melaporkan.